tronco y tal vez un poste. No veo nada más alrededor. ¿Quieres darte una galleta? ¿Te puede comer? Estudian el campo en el que se encuentran. Están en trayectoria directa desde el túnel inundado que descubrieron durante la perforación. Muy bien. Lo que me gusta es lo amplio de este lugar, ¿sabes? Sería genial para trasladar equipo de entrada y salida. Pero no estaría escondido, se vería desde el aire en un bombardeo. No lo sé, Mike, tal vez era diferente entonces. Buscamos un túnel que siga una trayectoria. Bienvenidos a este episodio de Video en Voces. Serían rutas de escape y túneles adyacentes, así que no hay manera de Los hijos de hoy tienen Video en Voces, tienen Wavy. ¿Qué piensas de esto, viejo? ¿Ves ese edificio? ¿Qué es eso en los árboles? ¿Esa cosa? Sí, ¿la ves? Sí. Esa cosa del... Hola, hola. ¿Cómo me llamo? Hola, tía Miriam. Sí, así me llaman. ¿Quién es ella? Anaís. Anaís. Hola, Anaís, amiga. Prima, dile. Amiga. Hola, prima, dile. Hola, prima. Dile, mira, dile. Qué lindos ojos Qué lindos los tienes. ojos tienes. Hola, Luis. Hola, Diego. Ha cantado Video en Voces. Mira, es la cosa de concreto. Y por aquí... ¿Qué? Cantas o imitas voces. No sé. ¿No sabes cantar? ¿No? ¿No? ¿No cantan, Anaís? ¡Mira esto! Sí, sí. Esto es solo una corta distancia desde una gran entrada del proyecto Rica. Espero que esto nos pueda conectar al complejo de túneles. Pero incluso si bienvenidos a la subasta. Tienda Más está de vuelta con sus rupturas. Adiós, no olviden pagarle a la dama. Con motor sin carbones, compatibles con la nueva batería múltiple. Oh, wow. Boom. Con la revolución digital, más del 40% de los trabajadores...